tama pati munote ta so hor koto jora obonoko town outpost no file ja abo actually oro kaisa bulai mung laika bulai mung pula to sung actually kalabari jika chai helai mani kalabari chai ko ki filtoi nokha je ko kok banglai tong lai kisa kok banglai tong lai kai nahanai mani tibrasa gari wo ga yang kai ko bongbor kai sung glai jaking thaka laya ko thangai buthaka ko nahanai mani ol khai thalai ka buna se mane bulanya se ko gari ni doga do sodon to bui kare nan bagai ga cherai gari boti phika kok banglai tong lai kha mana gari wo saborok chin borok na bong borok gari chin borok berai bare se tong borok sa chalak borok nei tong borok ang bongni gari bo side khanya nai ka jaga jamung khaina ke borok bazar khub som bazar hati rok khai haimang namai khatorok bera jong no gisa ke apru tamung khai mala kola romi se khadon talang kha kok boya lam boya ga hanji hai bulai shu masano arone gari ni soklai gari puila karia ga hanji bulai shu yang hayo bu bui bike chalo khaima mo buthagai bu auto bike thamani amo buthagai bu gari bai haine amo buthagai bu public haine him thane bu buthag bu tamabo tibrasa nugui da bu hizama kalai khana ba mana ang khawan so gamti hin bujama kalai khana mana bol ni bising ke bai abo khorsa se ke kok bangla je obo hairo kri nok to amti to bangla je kri na ang kai lama o gari side khaitan da kisa ong kong kha abo kha sasung mai lia sang nuk phailia puro jeng lai thamasi ga lai thangmani nuk mata ngai mana khanya thanga tep se borok bangu awro 30 jon na se ka haibu phaika onde bereni sago khe borok yak gati saka jero je public tongme ro karo je tongme ro bere oko aje bujangnai chalani inko bibik layo bere khai ga bphai no bujak tong hai to bansi na thanga ga bere barai se dere no kai bui tong kha chalano acharai no ga tabure bere inko tangkhamo bere barai mane bibi thanga ya koi bansi na thanga bere barai ni sujugo amsike bukha bere no suduse bokhorgo bo buo yakungo buo yakung bai bukha yak bai ban ke bukha amsaka bukha borok le kone bi bahano ba obok thanglai manen khana ta gari ona borok gai khusam bazai ko tharing samhai bazar hati rok khai thamarok na kono boi hai nangsa sajar wa borok yana ble amo saimano moto ang yana ba amsaka bukha ba kon saimale amti tongman kok kere karon bukhu bai kok banglai tomani ngohota che hai bu phayung kai abo tibrasa nuka bukha tabo ko outpost le tamo ko man khari bu man khar aro tabu tamo ka bor kok salai dong tabu ba sak sasung mai ko tamon kha topno mang nei rom kha bojang bunai rom je masa berei no bunai abo no khate sinin rakha sinin ra ro mai ti hega puila yak berei baras yak ti sawo ko chala chule je berei yak ti sawo ga boz abli ro nai toma ke bose mana khaya berei yak berei no bujak no manu mase bojang nai khorong nai tibrasa bor khe boroni abo saide man borok bojagani abo kha exit lango sasung maya borok bazar khai thang to mani ta nogo nok rok no thang to ma ba kun jaga thang to ma rok na nong je bojak mani main kotna ta bo ba ke bojak khata mo bojak kha je mo jibini sene thang company ke malon choli da se golio tading na khata tading na thale auto bai thutai pege kisa nang inke nang khaba ko salai ga nahile ang bos ang thangi bathagai bobai ko sanai na okon man ongko drok masa borok phai boyoskor no bo phai ame torko angka ni torko masa ang bobai ta torko man nisa o ta masa phai aro mo khai ro tang ko mo drene chukle ro
Brand kekle sabo buka bhai buka angko sabo Enggak auto thutai man ile sabu thutai nai nok kuni te khate thutai lai ani no mane ani pon jayang kena aro taningo nangi tanga bombo phaika ango phaika somoy nangi tanga ani jaya he nang ni sai jono em to आज जेनोनो बुना के ऑटो चालक ना जब ना auto chalone ka thali paika जेनोनो सब arni borok se ar local borok se phai tao tor kori okor rok ba kosara rinya da ara brain rok da ka ora buai ka आर के नि सासिन दा तंगमनि ani baino ba buka निन बान्यो बुक ani baino buka bono ban na pange ani bono kisun ngan ro biang khang to man biang phai to ani dolni panda reception ara pai ang ani baino bine no ko tole khang ani bakan not giro to bono to ni thangi to mane apro am buhi wam pe bunai ro ke gobang ma bor ma phai bu phai katana pas hoi sonang 5-6 জন ro boro boro dokumen khana khaglawar ka latir ka dewa ka fikung nangka yakung bon nangka yak bon nangka horni bo time ong khana bo sa dosta जे पब्लिक तंगे रखे बारे माना फेर ना रुमा जे बुई तंगमनि kebo kuno saya joto nai tong মোটামুটি 50 জন borok tongo aro lamo dong borok nai be kan in kebo kuno mana khaya kuno khaya joto nai tong